Namit kharagi matungni Siddharthi henjabu nungsibagi mami amadi taba horai. Sinna thokna phongdokpadi nate ma khaktana nungsijabani. Hairudosu ikaigum mathanta pangwada wajai. Henja aina nangse isaloina khanba ngamdris kaigino. Nangi minok ama uraga aigi thamoisisu nokpagum tawri. Nangi awaba wari mataragana kaigino khongdaba ithilamana aibu langtakna halli. Aigi nungsibase matang matam saraganda oina phongdoklage. Nang matam du phawdi pamalgi manakta lengdana layuko. Henjana accident thokiba matung gyan tarakpadagi Siddharth ko onsinaduna wari sanabani. Adudai so hore Siddharth ki asiguma wakhalsi phorokliba. Handak marak henjabu senajabagi pamel hoida toina saningba. Moida dum lainingba phawbasisu nungsiba magi manung chale. Op leiba numitsi ayambana pamel hoida laknaba honai. Siddharth ki irangdu pamel nasu sinpha puri bani. Thoinadi adugi maramda hainadi. Siddharth imung heksanglakpadagi mamittu koyot otlaga pot ama hurangadobagi moongda yenglaga leibadu pamelna mapasana hek urure. Yes, mitcho thokna nadorida. Isam samna harakpani. Adubu Siddharthi ikaibna loigre. Aikho yumsida kai henba pot lege. Hurane mo pot ki yawbra. Siddharth makokta hepet kholaga. Oh, pamba maleiba. Mi ujingaida yep khrsana khanba. Pameldu karemnaraga. Kaina doctor. Kaino. Doctor oibadagi hendokdana pot yepagi training amasu nahanwai class tawpadi yawkhijalane. Aidi thingnahudena. Siddharth noklaga. Nangna yamna kanna nakhiba matamduda chathakiba class ni. Nang simaramdadi khangaroi. Pameldu noksinaraga. Inkhalakpa matamdadi nupi koyu yadrabanina haujikta kanna romance tawu pamai oirini. Siddharth mamaidu khangang hek ngangsile. Itha thajadana. Ibai. Pameldu ingangna. Bhai degi ibai wankraba. Kari haina bhairuni. Nupi phangjatrabanina khulakpi ma lawtarene. Adu hairakpaduda Siddharth nungaitabana loigre. Phagisu phagini. Phagi tawbada matang chadaba haidu ore. Siddharth sakphamdu khanganhanjali. Bhai, na aduma haino me. Pamel haina amuktang noi yam usattabagi moongda. Khulakpadine khulakpa haitabani. Kayamu haiwaino. Nangsu angba mini. Aikoi lamsida atopa nupimda leitrababa. Siddharth mamaidu haipet leithokraga. Ai nupa sinphamduga sanabu wasu khrangang. Nangna du haido paksati. Pamel hena nokthorei. Nangdi fajana koksa amena. Phai nangam chabida tawro. Ai ke soiro nang nungaitradi. Manungda sanariba waridu taraga henjadu sausu sauning kapsu kapning tawroga leikre. Sengna Siddharth na magidamakta ngangbiribadugi khallaga nungsibasu poi. Pamel ki ayaba yaudana kaada sangthok sangsin tawbasu tawraroi ki khanbadagi mapangi thongdudagi leptuna haipet lawi. Dada ai sangpa yagadra. Siddharthi mamit mana thakali. Uzaning bamisak amagi makholni. Pamel Siddharth amutang yenglamlaga. Kai leira henjadu yamna tapna asawba pumba phatharaga. Imana muktang lao haye da Siddharth ka. Ho yare chalo. Siddharth phuklauna hot ke tawi. Kaidino. Siddharth na kauri se tadro. Pamel na satning mana ngaw mani nangdi. Siddharthi arebi makai chotoktuna yenglaga lei. Matamduda get ki wangmada yamna thuna khamkiba gari amagi makhol tarai. Mapandagi nupa amagi khonjel yamna kanna laurai. Oi, yumsibu kanana lege. Mi leradi tholo wari sasi. Tadro. Henjadi magi kagi thongnawdagi yengduna James na leppaga leiribadu ure. Masadu mihul lama songba hogalai. Siddharth kanano milagu male khonta asidi. Moi anina tholakpada Subitaga masakhangdaba nupaduga onsinaduna wari saraga leirami. Ibungo somda kakapiro. James sauna hockey stick ama pairaga makhada kakak thilaga lepi. Ai phamba lakpa nate. Siguma mafamsida phamgada misu nate. Noisibu mi krabar tawraga leibi munglo. Ha, sel kem pamge. Kanaro nipidu buthro.
Yam sathi bum ong the wangang the James the onsilaga Pamelna. Kaiba, Kainangangido. Siddharth Pamel bu Fazelaga. Bye, I'm the Lakus. Tapning no worries as him. Subita, Tapna, Wadu, Mamutan Hangzele. Ibuna Hebili Basi, Ibem Hanzagiwara. James Amukasu Sangalaga. Yumsida, Mikia Fazelaga Tamge. Atopa, Hanjana Tabuna Pisu, Karbatobro. Nuiki Karbar City, on talk more that Romena. James na, Matong Hoktana, Mapanda Lau Kongdana Toribadu, Henjasu, Magika the Guitari Bani. Mihuldudi, Sengazugum Nakri. Normalama Tau Habiatri. Makada Yang Nure, Hena, Mihul Jonkalapadona Tori. Yengaro Haina, Amuksu, Yang Bangamda, Yamna Wana Lady. Matanta Sonse. Aisibu, Nanmuki Mapukta, Kari Paplangs a Kibanano. Asumna, Awabana and Biribase. Aina Kiamu Yamna Paluda Bagino. Ngasi, I mi can am the Rajibase. I war away. Ima, Nambudi, the same war away. Nungsi Pamsu Imani, Dina Pamsu Imani. Sounding ba, Nungai Taba Nungsi Babum Namaki Dina Pamsu Imani. Karigi. Ngasi Queen Hinglibase. Ima Malayam Bagini. Mikuptuda, Hanjasu, Matong Kangdraba Magi Mamadu, Ningsingduna, Pendaba Mayamdu, Dinazare. Makadana Kamdori, Pamelsu, Tapto Habia Banati, Ganta with the guitar ba, Siddhartna, Laksinduna Tambagi, Kut Yona Dabani, Kanagum Bakaro Eram Nagadi, Nasina Katnabaya Bani, Siddhart, Wadu, Mana Wina Taptaraga, James the Osinduna, Bebarda Hangai. Fare, some knows upon Birsigain. James to Yarni Kana, Hectare. Apamo Port Hardy, Henza, Henzaga Bisaga. Siddharth, Nagna. Pasadi Gigi. Nupisi Sukusino Hiva. Pasasu Logava. Kanang Bamis. James to Saktakatna. Noina Tori Batabuxidi, Asumatabagla. Nupi Mabu, Pazin the Nutamlaga, Mina Hamagopsinabasi, Ayaningi. Adugi Maramini, Sela Haribasi. Sel Pizagana, Pidaway Topa. Pameldu Hena Saugalaga. Hey, Nangsagro. Nangiwadu Yam Karakani. Lokat Poyawam the Audiangido. Mapam Sidagi, Nang Yamatunas open a pagani. Siddharth, Pamel Butaptana Bahire. By Pangakos. Munamta Warisagis. James the Onsilaga, Yam Gantana. Hoi, Lanbadi Equisulale. Masakanga the Banupi Mabu, Hector Tamsilubagi, Equisui. A soil have Maxuya Banatri. Maramdi, Mabu, Tawai can be a Poga, Samanari. Ado, Somna Mu, Masonga can be easy, Henjagi can now be Birabana. James Kangodi. Hang Powaduda, Tingal Mank Naduna, Nehakle. Amarumda, Henjagi di Mase, the sing na, Mitopamani Habiarabani. Adabu, Masuhandi, Sasat Hector Kumai. Noinane, Madu Hangbagi Matutati. Correct, Putoro. I lying a stir Puzarhage. Subitadu, Hantamukti, Wangangle. Taribani, Nasaitingi Masu, Kumpam Yang Nibani. Maong Yang Laga, Pida Taba, Nubi Makalamani. Pining Haidunasu, Supai Paisindaba, Wakaleba Nubini. Some Ibungoki wasi, Yamna disoirebo. Henjaga, Sigimari Sitok Nabani, Haiduna, Takpungam Sunataba. Aduga Hector, Pukrage Haraga, Equina Puan Kikado Nati. Nankadano, Kaidagino Habisutakaba. Matong Wanam Kangdaba Mi Uramaga, Ibimasa Piramadi, Landbase, Equina Langadoribini. James Mamaidu Hypet Gangsili. Magiwadu, Tungmang Takiwaduda, Wamakata Pamlatre. Hen and Pinkatna, Saubatare. Hockey stick to Tangalaga. Pay. Adu Adayam Torobanina, Hayengmak, any Kedorkio. Henjaku Manega, Mampun Purga Lagani. Nanamudanoi. Police the Namson gave. Si Haraga, Mamaidu, Unsinduna, Makuchingduna, Ngang the Tokre. James to Hectokre Kangbaga, Pameldu, Branglauna Saugalaga. Makoldu, Arivitana Sangale. ID, Si Tokanina, Nana Kanglabani. Matomanam Kangdaba. Imasune, Hoya Yampai. How's the case, Hargis? I quit Bosi, quarter Mukana Kidero. Sawan and Loikre, Pameldu. Manapai Bea Kitche. Siddharth, Animaki my Gabu, Yana Vasile. After the Focus. Bye. Imasu, Minuximui Makada Dokibani. Imanalan Benati.
imadadi loina tainagano madu yam langani Subita mapi ira selaga khangba ngamdana kappa hore isa nupi yaujadaba nupi bu kalakjaruba mama aigi iral oira male asuk nungsiba isa sibo aibu karamda kainagadabano haibema launi nangbo Makhada mama ibi amana kauri tabada henjadu mapi tarakanu haiba yadre thuna sentharakduna mama ki makhongda khangkon konselle Ima ai am lankre ai maramgi imuksibu mina hullaga ngangbasu nganghalle ai am lankre ma Siddharthi tawriba matawdu yengba ngamdruduna mamai leithogduna lei Subita kapna masabu nungsina hugatpi henjagi makokta pangnanda sunale Bema imagi asengba inatabagiro isabu imana pena Nahok yaw kono phangdribasibo ima yam pendine Bema nang aikhoi bu thadokduna satpa tarabro Yum amada punna leiminariba sak chaminariba henjaga mamai pemagadi asuki matik nungsinase yamnasu chanajabani henja kaptuna mamada konsele Ima ayam ware ayu hingan birano asuk wana ikaiba nangnaga sigadabagi mahut aibu hadokpibani hena phaiye Siddharth nungsina henjada yengi bisumani du sukle mana khoidajaruba nupi amabu magi hek mamangmagdada mina laksakibase uraga thamoida taksi sonjaba natana atai kaisu tawba ngamkhidre thangnaba mikuptana makhutuna pena henjagi mamitiki tarakliba pirangdu nungsina ai leiri haina taithokpaduni mana pamliba adubu marise yamna lapnari adugi sumathakta amana doctor amana saidangbi khetnari hojik phawgidi pamel masadu tapthaba masit ama phau haitraba male kaina phagani habdo noi khanaro sigi wasida ai holakpu yaroi kai kanadabada aina haibadu loinchuma manine makutu kanthokduna magi kada sauna kahatkre Siddharth amada muk yeng toraga leptuna ngahakle harau minok nokcharambe imongdo ngasidi nungaibagi mami takidre Siddharth tapna mamaga punna tatok tasin tonanaba wari sasarei Ima amta tapthabiko wase tarai lobudi yadabanina sega maiga wari semta sanagis henja nangsu amta tapthako Subita makhondu isisina hayo isana kai khaliba hekta hayo phagadaba wa oigadine imaga tanasi Siddharth migisu yumama palibanina masa mangkibada thirakpa haibasi haunasani sida aikoina pupa yaroi haina thinglubasu yaroi nungsi haidunasu phazilubada yam langani nupadu yam saunaju saikre hayeng natraga atopa namit amada kari tarokani haiba ngamdri manega mamtonga haina su palambani makhoi soidana lawba lakpasu yare aikoigidi ifa phasana henja si salankhibana phaganima henja pendabagi mijeng ama yengduna lei mamit anidu chole Subita su pungak ngakna leptuna leire Ima miyoibasi loina phana khanbasumde yarinkai tungi mangi mong yenglaga thabak tawgadabani minungsi amana kona thangda hu oirakningai masa oiragadi minungsi utabana phai asiwa se hairamlaga Siddharth gam thokre imungda su sangamdre maithongdadi awabagi mami amadi loinaduna satki Subita mamittu kupta henjabu yengjaduna leire mama masa wa masit ama phau haina bangamde satkrani khanaduna hena nungsiba su phaure Nimittugi namidangni mabuk phatraba James tu yamna sauna bembem hoida pau kya damsili aina haijabaduni atukki matik chumna thokle angang nupi masado moina puksam summaga thambiyori ine bembem mamittu khana yenglaga minai nupi ma khangani dana aina kai taroki yengudana mafam sida yorokisira makhongla makulama thidiga thamatare kaino
moi babasu tumina sum leibirisi kaigino. Ratan mamittu imuk ngangna asawbagi sakpham amada yengduna leirambani. Bembemna hapsilakpa dauduna henna sawkat hankre. Makut kasu singlaga. Lakta lagisino. Lakta basu yaro. Aikhoigi mai masan amta suyengdaba. Migi imungduna aikhoibu khongyagi uphuloina upham thokdro. Isigi masanina nuksina khanbani. Yaridori. Mama, nangna haisu haibani. Makhongda ama hanane satpa yadana bathide kadabani. James mathanta minok ama noksai. Magi oiba yabagi chance ama urakpaduda panghada harauzabani. Bembemna. Ibungo James, nangna sinbibagi sinbiba khara sinbiro. Noina imphal masa haibadu oire. Aikhoidagi nangna khara haisingbuda thoklani. James nokphetongna lei. Wadu yaningni haibagi moongni. Hayengmak thuna laurunaba wari khara sanaraba matung James tu mayumda noktuna halai. Bembem Ratan ga sarakpa wariduna mutka nungaina gari du thorokni. Mayum hek yorokpada James ki nupidu sumangda thoktuna ngairaga leirambani. James hek yorokpaga. Handak maraksi kanabu kari tawbirabano yumki makhada ngahakta leite. Atopa nupiga mo khangnaraba khangde. James thawa sadana sankhiga tawbaga Sunita du thuna. O haizari basibu tabiri bro. James mamitu phaini yenglamlaga. Hey, nangi wadu tabada ware. Mirol thungdabi hek maladana. Yeningde na sakto. Sunita James ki matung gam inaraktuna kisanda sangai. Wari se lekhaya mata na ngana badi sumnabani. Ye, kai wano nangise. Ha, kai wano ba. James khangsinada sabagi moongdu hotrong hona uraduna. Nasa amasu leirabani. Nupi amagisu warurungnu thoktana loikibada ngairi. Gyan khradi tanaba pharabani ko. James hukki toromba saktu saplepe. Adugi waduda makhata na wari sagada uerdi sare toksi. Makhutu phat hamlaga thokige tawbaga. Nahansu nupi maphadawgi tawya haibaki pawdu nasasina taraga mapa nangbu nusikidro. Thong dukan thoklurabani. Amuk nakna Sunita gi manakta sangsilatlaga Sunita gi makhoridu haifet mele. Hey, wadu kana ngangdradi yadrona. Sunita makhutu brangbanga thoklaga khonseldu haifet onduna. Naram chatu oktabanane nongmagi lekha taraklibase. Karamba nupano nangbo. Mapa moibagine matik saribro. James tu khanglaw loroi. Hey, nangdi nupini. Nupi haisidine nupagi makhada legadabani. Nangna leiba ngamoi haragana asakhi chakro. Aina thingma leite. Sunita du kaptuna magi thokpa ama kapma ngangduna magi kada dum changkhre. Namitugi namidang du Pamel hoigi imung sak isinga amata sanadre. Pamelna sawbagi sadaba. Henjaga mamagana mapukning nungsibagi pumnamak kauthokpa. Henjadu tumbasu yada kaptuna leire. Ima, mathang mapoktadi ima nangi minungsigi makhada nasa nauthi sasage ko. Handakidi ai sasarage. Karigumba thengnabagi tanja ama phanglagadi apangbi nasari khanduna haraw na kaubiyu ko. Amuksu khalli James tugi wangangduda henja masa phaw yauna warau khrabra. Subitagi thamoidagisu ahangba ma saungna leibagum thoklare. Imana nuksina ibema haibisidagi henjadabani ko. Isa salri tabada imadi tumba phaw yadrene. Hadak satkiba sidagidi isage awawa pumba koktuna nungaiba haibado loina oisaro ko. Tarakliba mapidusu naanduna tithoksai.